Nunanut allanut naalakkersuisup Steen Lyngep Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Mike Pompeo Københavnimi ullumi naapippaa. Isumaqarpunga ullumi ataatsimiinneq nunatsinni pitsaasumik imaqartoq. Tassami nunatta kissaatai taavalu aamma pingaartitai USA-mut apuuppagut kisianni aamma Pituffik pillugu kissaatigut tassa aaqqiinissamut kissaatigut tusarneqarput. Pingasunngornermi juulip 22-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta avataani nunanut allanut politikkimut tunngatillugu nunatsinnut pingaarutilimmik pisoqarpoq. Tassami USA-p nunanut allanut ministeria Mike Pompeo Københavnimut tikippoq. Nunanullu allanut naalakkersuisoq Steen Lynge, Danmarkimi nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod, Savalimmiunilu nunanut allanut naalakkersuisoq ataatsimeeqatigalugit. Amerikamiuninngaanniit neriorsuummik nassataqarlunga angerlalerpunga, Steen Lynge ataatsimeereerlutik ilaatigut taama oqarpoq. Nunarsuarmi coronavirusi ajornartorsiortitsigaluartoq Amerikap nunanut allanut ministeria Mike Pompeo Københavnimut ullumi tikippoq. Nunatsinnilu nunanut allanut naalakkersuisorput ilaatigut ataatsimeeqatigaa. Ataatsimiinnerli angusaqarfiulluarsimasoq naalakkersuisoq oqarpoq. Isumaqarpunga ullumi ataatsimiinneq nunatsinni pitsaasumik imaqartoq. Tassami nunatta kissaatai taavalu aamma pingaartitai USA-mut apuuppagut kisianni aamma Pituffik pillugu kissaatigut tassa aaqqiinissamut kissaatigut tusarneqarput. 16. Pituffimmik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suliffeqarfiup nunatsinneersup 2014-imi annaavaa. Taarsiullugu Amerikamiut suliffeqarfiutaat kiffartuussisussanngorpoq. Tamannalu inuiaqatigiinnut kalaallinut ukiumut 200 millioner koruunit missaanik annaasaqarfiulerluni. Amerikamiut aningaasat annaaneqartut pillugit aningaasatigut aaqqiissummik iliuuseqartariaqarneri ataatsimiinnermi qaqissamaarlugu Steen Lyngep ippassaq oqaatigaa. Taamaasiorsimavorlu. Amerikamiuninngaanniit neriorsuummik nassataqarlunga angerlalerpunga. Tassalu suliap eqqumaffigineqarnera pitsaasumillu nunatsinni kinguneqarneranik imaqassasoq neriorsuutitut tiguara. Nunarput Amerikap illersornissaqarfianut pingaarutilittut ukiorpassuarni inissisimajuarsimavoq, assersuutigalugu ukiorpassuit Pituffimmi sakkutooqarfeqarluni. Amerikallu Nuummi sinniisoqarfeqalernera qanimut suleqatigeeqilernermik takussutissiisoq nuannaarutigalugu Mike Pompeop tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut oqaatigaa. Taassuma saniatigut aalisarnermi takornariaqarnermi USA suleqatiginnikkusunneqarpoq. Pituffillu USA-mut Kalaallit Nunaannullu isumaqaqimmat USA-p iluaqusiinissaa pingaartinneqarpaa. And we'll keep working to ensure Pituffimmiinnitta Kalaallit Nunaannut nunatut sanilerisatsinnut iluaqutaajuarnissaa suliniutigiuassavarput. Thule Air Force Base-imi uatsinnut isumaqartorujussuuvoq. Thank you, everyone. Nunarput nunanut allanut tunngatillugu tamakkiisumik suli oqartussaaffeqanngilaq, aalajangigassat annertuut Danmarkimi aalajangerneqartarmata. Nunatta aningaasaqarnera siuariartussappat niuernerlu annertusineqassappat Danmark taamaallaat suleqatigineqarsinnaanngitsoq naalakkersuisup Pompeomik ataatsimeeqateqaqqammisup naqissuserpaa. Nunatta aningaasaqarnikkut ineriartornissaa annertusassagutsigu taava aamma suleqatissagut nunat allat, tassa imaappoq Danmark kisiat pinnagu, kisianni aamma USA suleqatigisariaqarparput, kisianni aamma nunat allat ammaffigivagut suleqatiginissaat. Mike Pompeo nunatsinnut siorna maajimi tikeraartorsaanikuugaluarpoq. Tikeraarnissanili piffissaq kingulleq taamaatiinnarpaa. Suka K. Frederiksen sivisuumik napparsimareerluni 55-inik ukioqarluni toquvoq. Suka K. Frederiksen Inatsisartunut 2014-imi qinigaavoq, namminiilivinnermut nunanut allanut tunngasunut nunalerinermullu 2017-imi naalakkersuisunngorluni. Naalakkersuisunngoriitsiarluni oqqamigut kræfteqarluni paasivaa, tamatumalu kingorna sulinngiffeqarallartariaqarsimalluni. Suka K. Frederiksenip napparsimanermini atuagaq kræftimik nalaataqarnera allappaa siornalu saqqummersillugu. Tamatuma saniatigut nunatsinni inuit napparsimasut oqaaseqartartussaannik pilersitsisoqarnissaa napparsimanermini arlaleriarluni oqariartuutigisarpaa. Nuna tamakkerlugu angutitarsaallutik ukioq manna pissartanngorniunnissaannut iligiit arfineq-pingasut angutereeraluartut pissartanngorniuttoqassanersoq suli nalornissutaasoq Kalaallit Tarsaattartut Kattuffiata KAK-p nalunaarutigaa. Tassami Namminersortioqartussat katerisimaartarnernut killilersuigallarneri pillugit nalunaarutip atuuttussaanerata decembarip 31-ata tungaanut sivitsormassuk arsaannermi unammersuarnissaq pisinnaajunnaartutut isikkoqartoq KAK-p Facebookikkut quppernerminni ippassaq nalunaarutigaat. Pissartanngorniunnissarli KAK-p suli anguniarpaa. Taamaakkaluartoq inuit peqqissusiat tamanit pingaarnerpaatillugu periarfissanik misissuillutalu Namminersortioqartussat oqaloqatigerusuppagut. Neriullutalu arsaattartunut ilaasortarisatsinnut tamanut naammagisimaarnartumik angusaqarumaarluta, KAK ilaatigut taamaallappoq. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqusinissami nivariaqqaarneq pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Tassanilu oqaatigaarput ATV-nut aqqusinissaq Tasersuarmiit Kangerluarsup tullerup tungaanut 102 kilometeriusoq sanaartorneqalersoq. Taannalu ilumoorpoq. Tamatumalu saniatigut aqqusineq 21 kilometeri Kangerlussuarmiit Tasersuarmoortoq aamma sanaartorneqalissasoq erseqqissaassutigissavavut. Hans Egedep eqqaassutissaa una: Inissisimaffianiiginnassasoq innuttaasut amerlanerussuteqartut isummerput. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasunut taasititsinerata unnuap qeqqanut naammassisup inernerata tamanna takutippaa. Nittartakkatigut kommuneqarfiga .sermersooq.gl-ikkut taasititsinermi inuit 923 tassaniiginnarnissaannik taasipput. Inuillu 600 allamut nuunneqarnissaannik taasillutik. Taasititsinerlu juulip ulluisa pingajuannit ippassaq juulip ulluisa 21-annut ingerlanneqareersoq eqqaassutissap tassaniiginnarnissaanik innuttaasut amerlanerussuteqartut kissaateqarput. Taasititsinerup naammassinissaanut ulloq ataaseq sioqqullugu innuttaasut kulturip illorsuani Katuami eqqaassutissaq pillugu oqallipput. Tamaangalu killinneq tassa eqqaassutissap oqallisaangaatsialersimaneranik eqqaassutissap aasaq manna serlersaarneqarneranik aallaaveqarpoq. Borgmesteri Charlotte Ludvigsen eqqaassutissaq pillugu siornatigut isummersorusunnikuunani taasititsinerup naammassineranut atatillugu tassaniiginnarnissaa ajorinagu isummerpoq. Oqallinneq ingerlaniarli ajunngilaq, kisianni Hans Egede uanga nammineerlunga qiviaraangakku, nunasiaataasimanermut uannut attuumassuteqarneq ajormat. Taamaattumik uanga ajorinngilara tappikaniiginnarnissaa. Hans Egedemullu eqqaassutissap amerlanerussuteqartut inissisimaffianiiginnarnissaanik kissaateqarnerat Nuummi naapitatta isumaqatigaat. Hans Egedemut eqqaassutissap inissisimaffianiiginnartussanngorpasinnera naapitatta nuannaarutigaa. Torrak! Soorunami ajugaavagut. Ane Sofia Nielsenimi eqqaassutissap tassaniiginnarnissaanik taaseqataavoq. Tassa. Hans Egedep torrallavillugu nunassat illoqarfissatsinnut tunisimagamisigit. Taama illoqarfimmi periarfittutigisumi allamik nassaassaqanngilaq. Naapitattalu allap Hans Egedep kristumiussusermut upperisamut toqqammaviliisimanera ataqqineqartariaqartoq isumaqarpoq. Ajoqusersuinngilaq. Taanna upperisaq eqqarsimanngitsuuppagu upperisaq allarparujorujussuit takkussimassagaluarpoq. Inuillu amerlavallaanngitsut eqqaassutissap nuuttariaqarneranik isummersortut naapitarput allat naliliivoq. Jeg tror, det er to, tre, fire, fem mennesker. Kalaallit Nunaanni inuit marluinnaat, pingasuinnaat, sisamaannaat, tallimaannaalluunniit eqqaassutissap tassani inissisimanera kamassaatigigaat isumaqataatinniarsarigaatigullu isumaqarpunga. Ilaasali Hans Egedep oqaluttuassartaa iluamik paasisaqarfigisimanagu malinnaaffigisimanagulu oqaatigaat. Malinnaaffiginnginnatta qanoq imatut soqutigivallaarnagit, taava kisianni soorlu silattorumalli tassaniittoq, taava sungiusimaannarpara tassaniittoq. Eqqarsaatiginikuugaluarpakka nammineq tamakkua atuassallugit, kisianni qisuariarfiginikuunngilakka. Naak ilaat oqaluttuarisaanermut tunngatillugu malinnaavallaarsimanngikkaluarlutik tassaniiginnarnissaanik taaseqataapput. Taasinermi qinerpara peerneqassanngitsoq. Tassaniitikkusuppara. Kisianni isumavigaa kisianni naluara. Kisianni tusarpara naluara qanoq. Iperaat takujusoq naluara. Hans Egedep eqqaassutissaanut tunngatillugu taasinerup inernera kommunalbestyrelsip kingusinnerusukkut eqqartussavaa. Tassani soorunami eqqartorneqassaaq uuma inernerata isikkua. Kisianni maannakkut taama isikkoqarallartillugu peerneqarnissaa innersuunnanngilaq, borgmesteri Charlotte Ludvigsen oqarpoq. Nunarput ulluni makkunani aasarissuuvoq. Silalu aqagu aasarpalaaginnassanersoq silassamik ilimasaarummi aqagumoortumi takulaariartigu. Qaanaami seqinnarissaaq arfineq-pingasut 12-illu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut aamma seqinnissaaq arfineq-pingasut 18-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Sisimiuniit Nuuk tikillugu nujanerussaaq putsilertarsinnaallunilu. Tamaani arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq. Paamiuni Kujataanilu siallissaaq kujasinnerusumilu qulisimassalluni. Sumiiffiit ilaanni avannaq kangisimmik anorsaриnnguussinnaasumik suffarissaaq. Qulingiluat 15-illu akornanni kiassalluni. Kiisalu Tasiilami Ittoqqortoormiinilu nuijassaaq aammali seqinnilertarsinnaalluni. Pingasut qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Taamaalilluta ullumi pingasunngornermi Qanorooq naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.